Аҵак ду змоу алада Ешыра иалсны ицо амҩаҿы аӡиас шыцәқәа рыху ацҳа ахәҭак амш цәгьақәа ирхырҟьаны иҭабгеит. Ишәарҭахаз ацҳа аамҭак азы амашьынақәа азықәломызт, ихымԥадатәихеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Убри инамаданы Жәлар Реизара адепутат Алмасхан Арӡынба, ауааԥсыра рыхьӡала аԥыза-министр Беслан Барцыц иахь аҳәара ҟаиҵеит ари аҭагылазаашьа ихаҵгыларц. Изыхҟьаз абра амашьына дуқәа риасреи, абри ацҳа ақәан леиуа, аӡы ақәан леиуа ишьҭыҵны иаҵнаӡаауа ианалага, жәамш ирылагӡаны, ишыжәбо ала, амашьынақәа ииасуа аҭагылазаашьа аԥҵан. Ҳазхәаԥшуа амҩа ақалақьи ҳареи ҳаимыздо мҩоуп. Абри амҩа аԥхьаҟа иҵегьы ирҽеины иаҳзыҟаҵа, абра ауаа инхогьы убри рзеиӷьхоит. Аԥыза-министр идҵала ацҳа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагон аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны ргылара. Аусурақәа хыркәшан ҩымчыбжьа ирылагӡан. Иазгәаҭатәуп ари ацҳа аиҭашьақәыргылара анаҩсгьы ихарамкәа даҽа цҳак аҿы абыркьылқәа шықәыргылаз. Аҭыԥантәи анхацәа ирҳәеит ари ацҳа ҭыԥқәак рҿы ианҭабга ауадаҩрақәа маҷымкәа ишцәырнагаз. Ацҳа нааит, движение аангылт, машьынақәа ахәыҷқәа аарлаҳа ииасуа иалагеит. Нас уважаемый наш депутат, нас глава администрации Авизба, премьер-министр рызегь ааит. Иааин, нас ацхыраара шәаҳҭоит, говорит, фраза ҩымш-хымш ҵеит, аусуцәа аарышьҭит, нас ацҳа ҟарҵеит. Иахьатәи аамҭазы имҩаԥгаз аусурақәа ирылҵшәаны амашьынақәа еиԥҟьарада иныҟәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.